sen чемпион дейди ғой. Ұлдардан жеңіліп жүрген жоқсың ба? Жоқ. Оп. Оп. Бір көрсе болды. Сондай алды сондай. Ал арты жа бір күнде үйретсем 3-4 қата жаттай беретіндер бар. Бұның керемет өте күшті. Бұның түп нұсқасында тылсым күш жатыр. Біз балдар ойдамыз, міндетің сен чемпион емес, міндетің денсаулығыңа қарау. Бүгін